Hello friends, welcome back to the channel Car Point Tech. Ripengrang, da·alde anga na·simangna PUCC-ko maidake download ka·gen uni bidingo video-ko tariatenga. Aro na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nina jotton ka·bo. Jedakode na·simang an·tangtangni phone-o ia PUCC jekon aganode Pollution Under Control Certificate uko online maidake download ka·na man·gen uni bidingo. PUCC ine agangenchim ong·ode uan Pollution Under Control Certificate ukora an·tangtangni mobile phone-o maidake print out ka·na man·gen ba download ka·na man·gen uni bidingo anga na·simangna iano skianggen ba agan talate on·anggen. Na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nina jotton ka·bo, jedakode na·simang tale uie ma·sie ra·na man·a gita. Na·simang ia video-ko namnika ong·ode like ka·bo, comments ka·bo aro share ka·atna jotton ka·bo. Indakemina jemangan gital mande da·alsakni video-ko nikchenga ba nichenga ong·ode channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo. Jedakode mikkangchi indakgipa interesting ong·gipa video-rangko niksotaina man·a gita ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Hai dakode an·ching da·o phone screen-ona joljol re·angskana. Skanggipa na·simang na·simangni phone-o Chrome browser donga, uko open ka·bo. Chrome browser dongjaode na·simang Play Store-niko download ka·bo. Indake nakatgen ua. Ia na·simang Chrome browser-ko open ka·ode, ia search bar-o na·simang search ka·bo Parivahan Sewa ine mingna. Parivahan ine type ka·bone. Na·simang Parivahan-ko ia niatbo Parivahan Sewa ine mingna. Type ka·e search bar-o search ka·bo. Ian indake open ong·gen aro Parivahan Sewa ine seako nikgen aro kosako a·songni nisan ba flag ukoba nikgen. Unon kosakbatgipao sea donga, Home Parivahan Sewa, Ministry of Road Transport ine. Uno click ka·bo. Unon indake open ong·skagen. Indake open ong·ani ja·mande na·simang ia jakasio three line-ko nikengamo, uno click ka·bo. Uno click ka·ani ja·mande indake show ka·gen. Na·simang scroll down ka·e nibo, ka·mao PUCC ine sea donga. Ua PUCC-ko na·simang click ka·skabo. Uko click ka·ani ja·mande indake nakatskagen ba open ong·skagen. Ministry of Road Transport and Highway, Government of India ine segipani ka·maon box ge·sa dongabamo ia nikenga, uno click ka·skabo. Indake nakatjokode na·simang PUC certificate-ko click ka·skabojok. PUC certificate ine sea donga, uni ka·mao line line donga, uan skanggipao, na·simang skanggipa line-o na·simangni garini registration number-ko gapatbo. Uni ja·mande gnigipa line-o na·simangni garini chassis number, uni bon·kamgipa ge·bonga digit-ko gapatbone, last-ni five digit number-kosa uno gapatskabo. Uni ja·man ia ka·ma batgipa line-ode ua ka·mao nikenggipa captcha-ko gapatskabo. Uarangko gapatokani ja·mande PUC details-ko click ka·skabo. Unon indake interface ong·skagen ba open ong·skagen. Na·simang scroll ka·e nia ong·ode ia ka·machi na·simangni garini rear back side-ko na·simang nikna man·gen. Ua pollution-ade an·chingara garini ki·sangni side-ko photo nanga. Ua dakpo upload ka·ako nikenga. Unode na·simang ia gariko nikenga ong·ode uano ian print-gipa donga. Uni uno click ka·atbo, print-ko click ka·ata ong·ode ichi indake nakatbaskagenok. Ian dake nakatjokode ian print ong·aha. Na·simang iako print out ka·emna jakkalna man·gen. Indaken pollution certificate-kode download ka·a ba print out ka·a. Ma·sigenokma da·ode ripengrang, Pollution Under Control Certificate-kora maidake download ba print out ka·na nangachim an·tangtangni mobile phone-rango uni bidingo Anga ka·donga aro bebera·a, na·simang sakantian da·ode uie ma·sie ra·gnok ine mingna. Iasan da·alni video-de, mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina. Video-ko namnika ong·ode na·simang like ka·bo. Ba ia topic-ni gimin ma·sijaenga ong·ode na·simang comment section-o janapatna joton ka·bo. Saksa sakgipin manderangba ma·sipaengkan ine chanchiode na·simang ia video-ko share ka·atna joton ka·bo. Aro gital mande da·alsa angni video-ko nikchenga ba nichenga ong·ode na·simang channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo. Jerakode mikkangchi gital gital angni video upload ka·atao skanggipa notification-ko na·simangan man·sona gita aro skanggipa na·simangan angni video-ko niksoe nisoe uie ma·sie ra·enba gari salanio mamung neng·nikani ba jajengani donggija name dake salna man·a gita ba expert ong·na man·a gita. Uni gimin ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Da·alni video-kode ianon dontokatenga. Nisoenggipa sakantikon mitelan baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.